Good morning, tanurtem. Tsüngremi ya tashi asenok ajak aniba asoshi pa nem tenüngsang agütsür, aser amangar nenok ajak junga dang alitsü. Tamasa asenok dangi Yisu Khrista temeim salem ajak dangi abener. Tang asenoki kongro abenla ajanga, kanga junga pa sentsüwangshia, kongki atemba ajanga asenoki angashiogo la dang kanga pelar, aser ano craft asenok tesayur wangshila ajanga, kanga junga sayugo iba nungji asenoki langka pusa angazüker alitsü ta amangar. Asenoki tanüba Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi merangdi aser asenok ajaki sarasadema mena atadi. Tanep asenok den lemsatepnüba onükji, sarasademji asen taküm nung koda tongtibang, importance of prayer, ibaba indangji asenok den lemsatepner. Aser iba anitsü atema asenok den ni laishiba ka yamai azünger, Kolisi 4:2. Sarasadem nung akang akanga maneni liang, aser idakji tenüngsang agütsüba den saksalema liang. Pa o agi asenok ajak moajang, asenoki kodang sarasadem ta südir, sarasademji kechi ta süra bangla ibaji Tsüngrem den jembiba mapang ka lir. Asenoki kodang sarasademji kechi ta angatettsü merangdi. Number 1 nung, sarasademji asenok tangula agiba ama ka lir. Aser ibaji asenok taküm nung kodang tangulaji melilir asenok taküm ya tasü. Aser iba amaji tanela nung asenok tangula agitsüji kanga dang tongtibang lir. Kodang asen mulungjang ajunga lapoka pa dang asenoki mepidir, aser asenoki pa dang shidir, pai asenok den jembir, aser ibaji koma jembir ta süra bangla mangdang ajanga, mesüra bangla ano pongmang ajanga, aser asen mulung senzü nung pa sentong ajungaji asenok nem metetdaktsür. Anungji asenoki Tsüngremi koba tanela agüja lir, iba tanelaji taküm lidaktsütsü asoshi asenoki sarasademtsü kanga nüngdaker. Anabuba nung sarasademji kechi ta süra bangla sarasademji tanela battery recharge asüba amai lir. Asenoki teti amshiba oset, gadgets nunger ajak amshir aser ibaji asenoki mapangshia recharge asür. Iba amaji asen nem Tsüngremi koba tanela agüja lir, ibaji asenoki recharge asü nungang asenokji taküm tanela takümji litettsü. Anungji tanela agi sünga li nungang asenoki inyakba ajungaji temoatsü alir, asenoki inyakba nungji temoatsü alir. Davidi sarasademba ama, O Kibuba, ne lenmang kü dang sayuang, aser tamang, aser anogo tepiyong ni na asoshi atar ta shiba ama asenoki Tsüngrem dang tashi meshia lira bangla asenok tanelaji kodanga masütsü aser ibaji taküm alitsü. Asembuba nung sarasademji koda masüba tanuri tebu dang mepiba amai lir. Asenoki COVID-19 ajanga mapang talangka shisa bulua dang koda masüba timtem jenti ajurugo. Saka asen sarasadem langzüa pai tanü tashi asenok kümzüka lir. Iba asoshi asenoki maneni Tsüngrem tenüng asanger. Aser iba amaji anogoshia kechi jendang tia nung lidir liaka asenoki pa mamai asenoki pa dak dang jenoker asenoki sarasadema ali nungbo asenok taküm jangratema alitsü. Asenoki kodang sarasadem ta südir, asenoki sarasadem dang teti iba teka ya amshia asenoki sarasademer na. Asenoki iba teka amshia sarasadem dang asenoki kechi koma sarasademtsü ta süra bangla idaki mezüngbuba nung kechisar na ajak nung tenüngsang agüjang ta ashiba ama, idaki mezüngbuba nung asenoki Tsüngrem nem tia ajak nung asenoki tenüngsang agütsütsüla. Anabuba nung asenoki, Please help me ta lir. Aser ibaji asenoki Tsüngrem teyari meteniang asen taküm jajatsü makok. Anungji asenoki teti Tsüngrem dang mepia asen pa teyari nüngdaka asenoki mepia pa dang asenok alitsü asoshi ibaji tongtibang. Asembuba nung asenoki sarasadem ajanga tangar ka yaritettsü akok. Aser pezübuba nung asenok meimchir shinga tapensaba mali. Ta asünung asenoki teti asenok tashi mait kechisa lir Tsüngrem dang tatok meshia sarasademtsü kanga nüngdaker. Pungububa nung asenoki Yisu dang ni na meimer ta shitettsüla. Aser kodang ni na meimer ta shidir, asenoki kodang Yisu meimdir, iba mapang nungjiang asenoki pai ozüng agütsüba nungji asenoki jajateter. Anungji asenoki teti Tsüngrem dang ni na meimer ta shitetba taküm ka sütettsüla. Aser sarasadem dang iba amaji ashitsüla. Ano asenoki kodang sarasadem ta südir, shiba atema sarasademtsü ta süra bangla asenoki sarasadem dang mezüngbuba nung asenoki asenok anasa alir, near and dear ones asütsü akok. Tsürabur asütsü akok, mesüra bangla titi tenu asütsü akok, mesüra bangla ano asenok metemer, kiyonger asütsü akok, asenoki shiba meimer, asenoki teti parnok asoshi sarasademtsütsüla. Anabuba nung asenoki teti tesayur asoshi sarasademtsüla. Kechiba süra parnok ajanga asenok taküm, asen taküm mold aser asenoki bilemba parnok ajanga tongdaktsür. Anungji asenoki tesayurtem asoshi teti sarasademtsüla. Asembuba nung asenoki leaders, lenirtem alima nung koi ka lir parnok asoshi asenoki sarasademtsüla. Kechiba süra parnoki ochishia ani nungang alima sengjema sentepa alitsü, anungji asenoki teti lenir asoshi sarasademtsüji kanga nüngdak. Pezübuba nung asenoki nüngdakba nüburtem asoshi sarasademtsüla. Kechiba süra asenok yamai jangratema liyonga jentibur koda masüba tia jenjang balala, yipten balala nung mejangar tashidak balala mokokteti nüngdakba nüburtem jenti lir. Anungji asenoki parnok asoshi teti sarasademtsütsüla. Tatemsa asenoki asenok sasa koda liyonga aotsü, tatidang lendong timtem arudang asenok kechi koma kümzüktsü, item ajakji Tsüngrem nungi tashi meshi nunga asenoki takümji jangratema otettsü. Anungji asenoki asen sasa Tsüngrem dang tashi tasen meshia ali nungang asenok takümji jenjang tajungba akümtsü aser iba sarasadem ajanga tashi asenok nem agüja kechisarena ajak alima nung kok yonga aotsü. Asenoki kodang tanü jenjang aser tensa ya ajidangdir asenok ajak mazüngidang aliba putu ka nung alir. Tain asüyonga, tanur asüyonga iba maji nisung ajak mazüngidang alir. Balaka asen tanurtem tang kanga dang aritepa dang, kanga dang mazüngidang alir. School li aotsüba, aser lesson-a bushitsüba, tuition-i aotsüba, mesüra bangla ano kenkenbo mobile asenoki amshiner, mesüra ano class balala music class-a ta kechisa asenok mapa jenti agi dang sünga lir, aser aiben asenoki iba mapang nungji Tsüngrem dang sarasademtsü asoshi asenoki amatoker. Saka asenoki ya meteti, pai teti anogoshia na aser ni kodang arutsü ta yongya süta dang atar. Tenüngsang Ken 53:2 nung shia aliba ama, Tsüngrem bushir aser angateter ka danga ali mali metettsü asoshi, Tsüngremi kotak nungi meimchir dak repranger ta ashir. Anungji na kong yaor, na kechi inyaker, na kechi bilemer, item ajakji Tsüngremi kotak nungi asenok ajak ajidar. Anungji asenoki Tsüngremi asenok atadar ta temulungjang nung teti ayutsüla. Aser asenok kechi nung lidir liaka Abrahami tanela süki yangluba ama, Yisu asoshi asen mulungjang nung asenoki süki yangludi, aser pa nem mapang agütsüteti. Aser maneni sarasadema taküm nung saksalema lidi ta tang Lai o nung ashiba ama asenok ajaki tanela nung saksalema pa nem tenüngsang agüja lidi ta iba o agi asenok ajak ayongzüker kanga dang pelar. Tsüngremi nenok ajak moajangma. Amen.